Bazalwane, itopic yethu bazoyiveza abantwana. Itopic yethu isayame kakhulu phaya kula theme eyayisithi "How can a believer rejoice always?" Leyo topic ke yayizalwa si-scripture esiku 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 esithi "Rejoice always." Kutsho ukuthi umzalwane is someone who rejoices always. Then ke ndinale topic ke ngoku, itopic enkulu ithi "How can a believer rejoice always?" Ndithe ngenye imini xa bendithetha, xa iBhayibhile isithi yenza into, xa unombuzo wena othi ingenzeka kanjani loo nto, into yokuba loo nto ingenzeka kanjani iphinde ixhomekeke kwakweminye imithetho ekwapha eBhayibhileni. So kuthiwe ngoku "Rejoice always." Then how can you rejoice always? By doing le topic ke ngoya namhlanje encinci ethi "Turning from idolaters in the church to God." Ukuba wehlukane nabanquli bezithixo abalapha ecaweni. Uye kuThixo, ufocus kuThixo. Asitsho ngokubahlukana nezithixo, sithi hlukana nobani? Nabanquli zithixo abakhona apha ecaweni. Xa sithi ke apha ecaweni, we don't mean a Christian family, neither do we mean abekho a Christian family, but uchurch wethu uno local church. That is, ngeke sikwazi ukuthi kwibandla likaYesu kukhona idolaters, but in our local churches we have i-idolaters. Xa sithetha ngo-church, kukhona uchurch lo one capital letter C othetha bonke aba benyulwe nguThixo, aba bayezulwini bodwa. Kube sebakhona ulocal church. I-local church yicawe lucawa kuyo in a building. So xa sisithi ke ngoku kunabanquli izithixo abasecaweni, sisho le eyi-local church, le enegama. Sithi ke ngoku ungarejoice always xa unokuhlukana nabo, kuba kungenzeka ukuba you can ufumana uba kunzima to turn from idols because you have not turned from the idolaters. So ubuhamba nabanquli bezithixo, ngeke wehlukane nezithixo because bazosoloko bezirecommenda kuwe always ezi zithixo. And make sifunde ke kancinane u1 Thessalonians 1:9, I suppose verse 9. Ibandla laseThessalonica uyalincoma uPaulos ukuba zinhle indaba ezivakalayo ngani, that you have turned from your idols to serve the living God. Basuke phi? Kwi-idols. To do what? To serve the living God. Khawufunde ke esiXhoseni. Seyingundabamlonyeni kubo bonke abantu indlela enasamkela ngayo kutyelelo lwethu, kanti nokulahla kwenu izithixo. Ukulahla kwenu ntoni? Kusho ukuthi izinto ezingundabamlonyeni ngabazalwane ziyi-2. Eyokuqala yindlela abamkele ngayo oPaulos. Eyesibini yinto yokuba balahle izithixo. Niguqukela kuThixo. Baguqukela kuThixo. Balahle izithixo baguqukela kuThixo. Ithi into yethu awukwazi ukuvuya rhoqo xa ungazilahlanga izithixo. Sithe zintoni izithixo? Idols are anything that competes with God for your attention, for your devotion. I know. Masibe ngohlobo asibeke ngalo. Sithi yonke into ecompete noThixo for i-attention yakho, for i-affection yakho. Yintoni i-affection ngegama elilula? Uthando. For your devotion, ukuzinikela, and for your trust. Loo nto i-idol, loo nto leyo. I-idol akuzozinyanya qha. Isithixo akuzozinyanya, yiyo yonke into ekhuphisana noThixo for ingqwalasela yakho. Andazi i-attention, i-attention into soloko ucinga ngayo. Zonke izinto ocinga ngazo ngaphezu kwaThixo zizithixo zakho ezo. Zonke izinto ozithanda ngaphezu kwaThixo zizithixo zakho. Zonke izinto ozinikele kakhulu kuzo ngaphezu kwaThixo zizithixo ezo. Zonke izinto ozithemba nothembele ngazo njengo o ngaphezu kwaThixo zizithixo ezo. Ndiyayiphinda ndithi izithixo azisosono. Izithixo zitheni? Into ezenza zibe zimbi yindlela orelate ngayo kuzo. Ndenze umzekelo ngebhola. If ungumzalwane othanda ibhola, unesithixo sakho. Xa ibhola uyithanda ngaphezu kwaThixo, but ndiphawule esitsha isithixo ulile uke wathi kuso. And esi sithixo imost yabazalwane banaso, and ndiyacinga apha eChristian family ndizoxabana nabo. Into ezosixabanisa nabo kungenxa yokuba asizukuba sisithixo sam mna. Actually I think ziyi-two, but esona sindicaphukisa kakhulu esikhona nalapha ecaweni nakuzo zonke icawe, umsebenzi. Abantu abaninzi bacingela ukuba xa umsebenzi wabo ukhompyutha noThixo ujustified umsebenzi. And ndifuna ke ukuba ngoku sekwangoko nazi nina ma-CFA uba njengoba ngosifundisana ngokushiya izithixo, imisebenzi anizuyishiya, kodwa imisebenzi ayizuba zizithixo zenu. Niyazi uba ndithi imisebenzi izizithixo kanjani kubazalwane? Izizithixo ngohlobo lokuba xa umzalwane enento kaThixo angazuyenza ngenxa yomsebenzi, uvela cinga uba wonke umuntu ufuneka understandile. And xa nizobanjwa ngumsebenzi ekwenzeni into kaThixo, anivakalelwi ngathi kwinto yembini yenzileyo. Hayi, because of work. And nilindele uba wonke umuntu akazulindela ukuba because of work you could have done that. And ndifuna ke sithane chu kwezi zithixo, because ezi zithixo apha kuni zendele, zinengcambo. Kangangokuba ndiqinisekile apha kuni ikhona into ethi utata umfundisi ucinga uba ngoku singade singayi emsebenzini ngenxa yento kaThixo. Mandibuze kuni nam, nina xa nicinga uThixo funeka athobele yonke into yokuba ungayenzi intando yakhe ngenxa yomsebenzi, ndizophinda ndithi nicingela uba uThixo epha ezulwini ulindele ukuba intando yakhe ningamane ningayenzi ngenxa yemisebenzi na? UDlemsi uthi ndizawukuhoya ke mfundisi usogqiba lo mbuzo. Anguwe wedwa ke Dlemsi. Hayi, uDlemsi ubhala inotes, I suppose. Niyazi uba ndizogqitha kulo mbuzo? Nomthamo, ndiyanityhola le nto ndiyitshoyo. Yokuba xa kukho into efuneka yenziwe kaThixo, kuzobakho i-commitment yomsebenzi. Nina nive nibe sure uba wonke umuntu ulindele uba nizuyenza le kaThixo. Nizokwenza le kamsebenzi yomsebenzi. Ndiyanityhola. Xa une-extra class ngoMgqibelo, uyilindele nje into yokuba ungangayi kwi-extra class uze enkomfeni. Oh, okay, awuna class wena. Xa ninento nje yomsebenzi, ndizonilinda ke. Yazi uba ndizophendula. Ndithi kuni. Okay, man, nibuze ngendlela ngendlela. Xa nicinga apha kuni empilweni zenu, ayikho obvious into ethi uThixo funeka asoloko e-understanda qho into yakhe xa ixesha nomsebenzi. Ndizama uzamana nalo mbuzo wam because umsebenzi lo ndizohlala kuwo funeka namhlanje ugudluke kube nesisithixo, sikwazi ukuba committed kona emisebenzini. Because okay, uMama Malish noSino bazama ukuthetha apha, andazi uba why ubomi engababoni. Uba ucenga makavele apha. Yes, Sino ake ri utlwe uring. Amen tata. Lo mbuzo wakho unzima tata, because ufumanisa into yobana ndifuna ukuthetha kwexala cala le extra class. Ufumanisa into yobana kuye kuthiwe yiya kwi-extra class and kunyanzelekile since ndandike umzekelo we-high school apho because ke e-primary ayi abantu abatitsha e-high school bakucinzelelo olunzima because kuthiwa you have to do something and if awuyenzi there will be i-consequences kule nto ungayenziyo. Then ke ngoku to i-question yakho tata, I think iya kula iba kulaa nto yobana ndizocela kutata uba ndingayi Saturday, ndingabikho Saturday, then ndibe khona Sunday, so that andiyazi noba umane umntu umane uzama uba mayibhalanse, because once ungayi kwi-extra class ubhalwa phantsi awuyanga kwi-extra class, and xa sekuphume ezaa results zika-grade 12 uzoyibona phaya ke ngoku xa sekuhleliwe kuwe. Yes, uyabona ke Sino undiphendula kakuhle. Ndifuna nibuye ke ngoku ninimamele nam. Oh, mandiqale ndiyiqale ngombuzo futhi. Niyayiphawula into yokuba abona bantu bangayilweliyo inkolo yabo ngamaKrestu phantse odwa. Kukho into endiyivileyo of late eyokuba abantu benkolo kaNtu ngoku bafuna kungena amagqirha ezikolweni. Abantwana bangene benxibe izinto zamagqirha. Kulwa abantu bentoni? Benkolo kaNtu. And akubonakala ngathi ugovernment uzovuma. Akavumanga ugovernment. Abantwana, xa umntwana ethwasa efunda, angangena possibly enxibe laa nto. Ndinomfanekiso, nizobatitsha ngoba enxibe iskipa sengwe. Ephethe ijob, amen. Amen. Yeah. Ngokutitsha umane sithi umntwana, yeah. Ithi intetho yam, abenkolo kaNtu, they are ready to suffer for their faith. Nina maKrestu nifuna ukwenza enivunyelweyo kuzo kuphela. Nina nifuna ukukhonza uThixo eningeke nisafarishe for yena. Anihaleli kube khona i-disorder anywhere. Make sithi umzekelo ke Sino. Make sithi kuthiwe yiza nge extra class and so forth. Ningabazalwane xa nine conference enkulu, do you even try to negotiate? Because apho ndikhona mna andithi i-extra classes zingangeni. Qha ndinento ethi I wonder uThixo uva kanjani xa umKrestu. Kuvele kube ngathi xa ene commitment enoThixo ngoMgqibelo akanakwanto. Kucaba ekaThixo into mayenziwe when you are free. especially in terms of work. Ezinye iinkolo, umzekelo, abamaMoslem, xa ubajongile, ndibuza kuthi sonke, xa nibaqikelela bangaya kwinto yomsebenzi xa kuyinto yenkolo yabo etshayisene nomsebenzi, khani bacinge ngendlela enibazi ngayo abamaMoslem. Thetha xa ungazi into uthi andibazi kwabo bantu. Ndithi amaMoslem xa niwajongile, ukhona umntu oyozaqalisa athi Moslem malingayi entweni yalo, liye kwecawa, I mean liye kweyomsebenzi? Those guys kaba ndike ndabukela enye into kwezinto ezinto zidlalayo kuFacebook, ento zihlekisayo, andaba ziyahlekisa noba ziyadlalana, ndizibele bona kuthiwa zijalalazi. Kukhona umuntu othile bazama ukutesta indlela ekoyikwa ngayo abaMoslem namaKrestu. Kukhona umuntu othile oza ephethe iBhayibhile, uya kwigroup yabantu, afika aphosa iBhayibhile nje kabaleke, abantu bafike bathi nqa uba kwenzekani. Kube sekuza onxibe njengeMoslem, inxiba into yakhe emhlophe, ephethe ibag, afika aphose la bag. Akekho umuntu owaxelela omunye uma mangibaleke, kuba kuphoswa eyeMoslem into. Eyethu into singamaKrestu sihamba sicela ipermission thina, especially awase South Africa. Mhla kwathiwa masingacawe eSouth Africa, singayeka thina, because sicalculate zonke negative consequences zokungenzi lento kuthiwa masiyenze. Ithi intetho yami, andiyitshuba sana ukwenza extra classes, andiyitshuba yithanini, kodwa uthi umbuzo wami, xa nicinga uThixo ulindele ukuba izinto zakhe sawuzenza kuba singenayo i-commitment at work kuphela na? Why do we have to apologize kuThixo for into yomsebenzi? Why ungaku-apologize kweyomsebenzi ngenxa kaThixo na? Kodwa ke umama Malimba bengabikho mininzi kangaka imibuzo, bezokhomenta kuwo wokuqala. Mama Lish, uthi umbuzo wami, laa nto ubuzoyiphendula. Amen, tata. Yes. Cela uqala nje ndikhomente kule ye-Muslims. Sike sanaloo ngxaki, sinabantwana abasengama-Muslim kakhulu phaa esikolweni sam. Wacama ayibhudi ixesha, 11:30 bayathathwa every Friday kuleqa u-12 ePort Edward. So sakhalaza kuprincipal. Principal uyithini le nto abantwana, ngoba bona umsebenzi bangena iiperiod ezifew kunabanye, bahambe and bofika ngoMvulo emva kwexesha seyiphela iperiod yokuqala, beziswe ngeyesibini, kuthiwa bebesebhizane kwamanye amaMoslem kwenye icawa. So yasohlula. Wasinceda uThixo ngokusuka baye bephela abazali, wazama uprincipal ubiza abazali ezama ubacacisela uba umntana oliMoslem mavele acawe mafunde kwiMoslem, because ngoku ayidibani le yethu isikolo nesabo, ngokwabantwana benu nizobabona bengathi bona siyabakhetha xa befeyila, kanti umsebenzi abawenzi ngokufanelekileyo. Ndizama ukuthi ke tata, indaba yamaMoslem inzima kakhulu. Kodwa nehluleka ukuba Hayi, yekise. sohluleka tata. But akuhluleki kwamaKrestu, amaKrestu utsho kube kanye. Nje ungayi ecaweni? And Mama Malish, njengoba usitsho, nam kwisikolo ebendititsha kuso sokugqibela, bebekhona abantwana bamaMoslem ebebethathwa qho nge-12:30. Actually, bebethathwa before i-12:30, bezokhonzisa apha ePort Edward. Ibingabhudeki i-12:30, bekuyalezwa thina ukuba nge-12:30 kukhona Bakhulule. aba. So uba ngaba niyafuna ukundimamela, nizawuyiva le nto ndizama ukuyitsho ethi nini nodwa amaKrestu anenkolo engakwazi kulwelwa, anenkolo ecacamisayo, ecela ipermission from everyone. Nini nodwa. And a Christian family andifuni kunijoyina kule nto yenu yokuba umsebenzi ube yinto enkulu. Nonke apha, uba ngaba kunento, I mean ndathi nonke apha, sesiqhele loo nto kasishumayela. I-most yenu nilindele ukuba xa nindixelela ireport e-work related ndizo-understand. Akunjalo? Kunjalo, tata. Nonke. Okay, mandiyitsho futhi. Oh, sogqibela uMalisha. Hayi ke tata, bendiza kule nto yomsebenzi ke ngoku. Yes. Uba eneneni nam bendisafeyila, bendisithi xa ngaba ndizokuripotela uba ngenxa yomsebenzi andizukwazi ukwenza into ethile. Yo, like ngoku marking siyabhalisa, sine time frame, common work funeka, I mean common paper funeka siyigqibe ngexesha elithile sithi. So ke ngoku tata sendithetha uba xa ndisithi ke ngoku, eyi tata namhlanje andizungena, ndilantuka ndibanjwe i-marking. So bendiye ndicinga uba uzo-understanda kuba kukho laa ndithi ndiye ndicinga uba uThixo uzo-understanda kuba kuthiwa indoda iyodla umbilo wayo, ndicinga uba ndibile. Ndicinga uba umbilo wam endizotya wona lo. Bazalwane, namhlanje zodilize isithixo singumsebenzi. Ye bazalwane, okay Mama Malish, okay khawuphinde kuMama Malish. This one is just a light. Okay ke Mama Malish, masithi ndisenze umzekelo. Ucelile kum ne ukuba awuzuza kuba uyamakisha, ndithi ngo uzimisele ukuba uzobuqalisa ngo-6 ukumakisha, then umakishe right through. Then kugule umntwana noba ngumakhelwane, kufuneka uba msesibhedlele, ufike ulinde phaya, mhlambi kufuneka uba buya ngo-5 ekuseni. Would you think twice ngokusa umntwana esibhedlele ogulayo? Ake tata, mandingaxoki, awu maphepha ahlala apha etafileni ndawabona mhla ndabuya. Hayibo, niyavuma Malish? Ungqala uthi oomaphepha ayothini? Tata, So awundilinda. uyawabona uba amaphepha ayalinda xa usiya kwinto ezibalulekileyo. Uthi umbuzo wam, uThixo ubaluleke kangakanani apha kuni? And sithi andinityholi nina, sithi ebefamba senza uThixo abaluleke kuni ngokuba sidemande your attention to God, your affection to God, your devotion to God and your trust. Sithi esifeyile uThixo singabefundisi ngokuba nina xa nilindele ukuba xa kuthethwa into yomsebenzi, umsebenzi ube yinkosi kaThixo. Because naku Mama Malishi ngoku, and uMama Malishi, if lo mntana wakho kuthiwa kusafuneka ukuhlale naye umqwalasele, andithi ungajika ufowuni ungayi nasesikolweni. Ewe tata. Uyabona? Ngiyafuna. Ngenxa yokuba kutsho ukuthi i-health yomntwana noThixo zeziphi ezinkulu ukuthi not kuMama Malishi yedwa, i-health, which means for i-health yomntwana singa-understand isikolo, kunga-understanda nabani kangaba unayo into ethi uba bafuna uwuthatha lo msebenzi bangase bawuthathe kunoba ndingafelwa ngumntwana, but ayikho ethi bangafane bawuthathe kunoba ndingohlukana noThixo wam. Nina ninezithixo nina, and uba ninezithixo kanje uThixo, you are provoking his jealousy. Nizoba noThixo enithi senimquqela, because uThixo ngosimquqela xa sifuna, sifuneze kuthi xa sifuna, sifuna athethe nathi xa sifuna. Xa esithi ndifuna ukuthetha nawe enkomfeni, uthi hayi Thixo uzu-understande yeyomsebenzi ke, this is work related and fanele wazi uba funa ndondle abantwana bam. Simchazela yonke into le. Okay bomi, ake sive ulile ngapha, ndinxamile apha ngaphakathi kodwa andingoThixo, but ndiyavutha bhe ngumsindo, but ndirhala sihambe kunye because thina sibekela uba sinifundise abazalwane, sinisuse kwilevel enikuyo. So andizanga uzonigweba, kodwa ndizothi khanike nithi pay attention to God. Uyazi uThixo urhalela ukuthandwa ngaphezu kwezinto. uThixo akafuni ukuthandwa qha, ufuna ukuthandwa in comparison. Khonyisela bacenga, ake sitsho sonke, ufuna ukuthandwa njani uThixo? In comparison. Ufuna ukuqhathaniswa, urhalela ukuba abone uba into ethile umthanda ngaphezu kwayo na. Akafuni ukuthandwa ordinarily, that God I love you. Ufuna ukuthandwa ngaphezu kwezinto eve phaya kuye. Uba and uzuqonde Mama Malishi, ude athi uthi kuYesu kufanele umthande nangaphezu kobomi bakho. Kuthiwe hate even your own life. Xa kuthiwa hate kuthetha be willing to give up. If kungathiwa be willing to give up even your life, Wena kwelakho icala uthi, "I can give my life, but I cannot give up my job." I mean, for me, I think usenza isidenge sinothile. So ake siye kuleli. Kukhona i-comment apha, tata, ithi, "Eyi tata, inzima into yomsebenzi. Umzekelo, khona imisebenzi esetyenzwa ii-shifts. Maybe iqale Saturday and Sunday i-shift. Kumsebenzi onjalo singenza njani? Because at times into yokuphangela Saturday and Sunday iba yinto kaqho, not an occasional thing like extra classes." Kusho ukuthi into yokuqala endingayitsho yeyokuthi don't be at home kulo msebenzi. Yazi uba ndinomsebenzi endingawufuniyo, kodwa ngenxa yokunqaba kwayo for now ndisemi phaa kuwo. Ube seluthandaza oku komntu ongasebenziyo. Indlela elwathandaza kwangathi kutheni ovele ngathi awunayo, kodwa uqhubeka usebenza. Siyevana, uyaqhubeka uyawusebenza, kodwa yiba njengomntu ongasebenziyo kangangaba ulangazelela umsebenzi wenyani, not le nonsense yakho. Kodwa uyaqhubeka uyasebenza, ndithi because yindlela ume ngayo, kodwa ufuna umsebenzi ongathanga kuwo. Okwesibini, andithi besithe you serve God? Xa kuthiwa serve, it means you are a servant, you are a slave. Make sure ke ukuba njengoko ubuye woseva emsebenzini wakho ngokunyanzeleka on Sunday, uya kwi-live streaming as soon as you get back from work. Uqiniseke uba you don't lose ii-services, because ukhona umuntu ozothi ngwani umsebenzi omsebenzisana ngecawe, kodwa afuna ukulala njengabanye abantu. Kanti wena fanele wazi uba njengoko ndinalo msebenzi, kuba ubundikhomithile ngecawe, kuzonyanzeleka ukuba ndiyayimamela isermon yangecawe. I make time, I sleep late because I am serving God. Ndicinga uba ingancedisa loo nto. But umama uCenga ukhona, phakamise kuqala. Ubusithini? Ubusithi kube nguJoki, ubuphakamisile nobuthi masiqale umama Ucenga, siye kuJoki, siye kuSiley. Okay, tata. No, ndiphakanyisiswa yile part of what was kwi-comment. Uba uthi Bawucenga, masingabi ne-feedback, please lungise into zakho apha. Yes. Uthi lo ebebhala phaya, umsebenzi onjengalo awutshoyo into ayikho occasional njenge extra classes. Into ye extra classes, I think mostly abanye abantu bangena kulaa nto ngenxa ye extra classes. For instance, abantu i-extra classes, njengoba kuthiwa extra, enye ingena emalanga sephumile umntu esikolweni, which will most clash with ixesha le-afternoon services. Enye ingene ngeSaturday okanye ingene ngeSunday. From apho uzoba naloo schedule injalo ye-studies, ahamba aye e-university, then ke from apho ahamba ayongena emsebenzini. So I think bakwi-same boat umntu ofundayo ozoba ne-extra classes nalo umtshoyo. Then ke njengoba bezothandaza lo for lo msebenzi and make, I think iye wabe undiphendulile, because i-question yam was on umntana esikolo ozongakwazi ukukhonza because of i-extra classes, esafunda i-high school, ahamba ayongena i-university, same tight schedule. Then ke angaphenduleka ngale ndlela ubuse uyitsho ngayo. Kuthiwa i-extra class yekatitshala. Ekatitshala angathi ayotisha naseprimary. Awuzutisha eprimary kuba ufuna, uzotisha eprimary uba kuyavumeleka, kuba ufuna ukhonza uThixo. Because i-life, ndicingela uba mna xa sekuthiwa ngumzalwane, it's no longer about what you want, it's about what God wants. It's about ukuthi nothing will hinder you from serving him, because into endiyiphawulayo, uThixo, we are not serving him, siphila naye, yitshomi yethu. We are not willing to make si-alterishe ilife yethu because of him. Le nto ndithi ke ubungutitshala, uyaqonda uba i-high school ifuna ii-extra classes qho. That's why ndisithi, njengoba sithi ke ndimphendule kukuthi ungakwazi ukuba uyingene laa nto. Qha wena uzoba ne-catch up time efuneka idle from your time. Number 2, mayingavele ibe yinto at home le. Mayibe khona indlela ozama ngayo uba ndingenza njani uba i-extra class ethile ndiyi-replace nge-arrangement ethile. So into endingayifuniyo mna yile bavele kuthiwe uThixo uzokwazi ukuba ngumsebenzi. Njengoba kungumsebenzi ke, ngumsebenzi maka-understand. And le yokuba sicingele ukuba uThixo uzoqala abaluleke kumahedeni asiphetheyo ukuze abaluleke kuthi in terms of work, it means we are lost. So amahedeni asiphetheyo ayosoloko ekubona une-excuse ephethi xa unokuthi ngenxa yecawa. And asilindelanga uba makube ngamahedeni abona ukungayi emsebenzini ngenxa kaThixo into enkulu. Sithi sodwa sibona uThixo into enkulu. Uyosoloko iyi-lame excuse to amahedeni. Into endiyirhalelayo kukuba ungabonwa ngumjungula, bonwa nguThixo ugushuza kwesimo okuso. Imizamo, because awufanelanga uthande mna kade. Bonwa nguThixo ukuba uThixo you love him more than you love him in comparison. Muva kulomsebenzi, muva ndathi muva nje. Bonakala uba awuzinzanga yile meko yenzekayo. If ufuna uye primary uthini? Uye primary. Xa kubuza uba wathi primary uyayithandana, uthanda iyithandi but ndiyithanda ngaphezu kwalo ophazamisekayo xa ndingakwazi ukumkhonza. Oh, masiqale kulili ijoki umuntu oku Facebook, sorry, siye simnike priority. So, sorry tata, ndibone a bit late lena. It's on a different live streaming. Uthi umzalwane wethu, so tata, would you assist us xa sicela kubaphathi emisebenzini? I think ezinye inkolo bayancedisana bona. AmaKrestu akancedisani, uyazimela wedwa. And nini tata who have to force abaphathi basikhulule? Same as Muslims, ngabazali who forced izikolo zikhulule abantwana, asingobantwana abaphuma ngenkani. Kutsho ukuthi ke andiyiva le ndawo basithi usithi ndim in terms of bawucenga ngofaka ibhesi thenda intombazana ngapha. Yeah, I think he means like Christian leaders. So I think uzama ukuthi kwezinye inkolo it's like yes uya-initiator wena, but then also the leader of the group or i-leaders of that bigger group assist. Walo i-leader ngeke ikwazi ukuya emsebenzini wakho. Andiqondi uba ezaa leaders zibhale ileta to your work, to their workplaces. Kukuqina komzalwane. Kaloku xa uthelela umntu niyakwazi ukuthelela xa kuthiwa kuyaliwa. Umntu esilwa nomntu ngubani efuneka aqine kakhulu, ngulu uthelelwano oba nguluthelelayo? Ndiyacinga ngoku xa ndizothi ndikuthelele uvele undishiye apho ndishiyeke ndibethwa mna. So kufanele mna ndibhekhe umntu obevele esithini esilwa, lo esilwa angofight in terms of disobeying, ngufight in terms of ukuyiqinela into kaThixo wakhe. Ndizama ukuthi mna akunyanzelekanga baphutha qho emsebenzini. Umzekelo ungakucele nje noba kukayi-1 ukuba le inkomfa andizuphazanyiswa nto, andizuphazanyiswa nangumsebenzi. Ndikhumbula ubaba ubebezoza apha kwi-appreciation, benzoke ndithi makashere isitori sakhe ebesebenza nomnye umfo kwenye indawo, kwathini kwacaba laa mfo akazimiselanga uba ngexesha lecawa uzoya emsebenzini. Ingathi wayengumlungu oso. Abelungu abanamsebenzi nee-leaves, bayahlonitshwa. Abantu abagrogriswayo ninaba kuba kuyazi uba ndiqhela ukusebenza ezishophu. Apha iNdiya le vele ithi wena ayifuna sebenza wena khamba khaya. So kuyazi uba noba nizi-professionals ninale mindset kakhamba khaya, nilibala nee-rights eninazo because umntu unazo ii-rights zokuya kwii-religious activities. Kude kubekho ne-leave yaloo nto. Sinenzele ileta apha, i-leave of absence, into etshoyo uba ubuze kwinto Yelantuka yecawe utsho xa uphuma esikolweni, because umphathi wakho nguye emakambona uThixo ebalulekile kuwe. Ngoku abaphathi benu bayazi uba ngumKrestu, and most yabo abaphathi benu bazibiza amaKrestu nawo. Uvele atsho athi hayi siyiqhelile inkolo, nanku mem, nanku principal, nanku deputy principal, naye ulikholwa kodwa ebengayanga entweni yakhe yecawe, kodwa uyophawula uba ezomsebenzi nezokufa othixo benu babini. Uba kuthethe ukufa, uba ukufa kudemanda your attention, you give ukufa your attention. I mean, we can say you don't give ukufa your affection, but you do give ukufa your attention and your affection as well, I suppose, because ninemali ezininzi nangwezilungisela ukufa. And uba ungafonwa ngokuthi ufile usibanibani wakho, ndikabona uchwechwe mntana umfundisi kubhubhile. Uba ke kwathiwa kufiwe, nilindele ukuba umfundisi uzo-understand. Uba ngumsebenzi, nilindele umfundisi uzo-understand. Ukugula ndikubu-understand aha, because kangaba nani xa nicela umntu for umntu ogulayo, ukhona umntu endakanamalela ecela into enomuntu ogulayo phakathi, soze nikhumbule because sozibekho loo nto. Xa uphuthumisa umntu ogulayo ibizwa ngoba it is caring. But umntu obhubhileyo nomuntu obhujelweyo akuphelanga kwakho ungathuthuzela laa mntu. Ayifanelanga uvele uphambane. Into endingayifuniyo mna yile yokuba kuvele kuthiwe there is no room for discussion once yanokufa. There is no room for discussion once ya work related. I don't understand you. I don't understand you. Hayi ke Joke, sesifikile kuwe, siye kuSli. Size kuwe mkhulu. Ndithi tata man, ndithi amen nam kule nto luyithethayo. Senzoba bulibala kona ke iqala pha kwi-devotion ngokuyazi kwam uba udevoted kangakanani. Kangangoba sinomfo sakhula sihlala namaSulumane kancinci xa singafunda apha eAlbersville. Ndikhumla impama yango-2010 from uFahim to mna. Mhlaba beyothandaza phaya, shuthi ndimdlalise njengesiqhelo. Xa isiza ndivala igate ndilibambe ngabo sisilenda noko ndisisidudla. Fahim wakhaba igate washaya impama waphuma. So ke ngolano leya waba devoted esemncinci kuba nguMuslim yena. And ke kwezamagqirha ndinamathwasa lapha phapha ekhala eshabeni, but no ayingowam, but bakhona ekhaya. Ayingowam. So as much as be devoted kulano yobuthwasa ndifuna nawo la ecollege phaya agiji bangabhinci mabhayi phambi kwesikolo sisonke nje ngenwa ngamabhayi. Suke nami ndinolwazana noko keshe mnamava obandazi umfundisi thizeni le kwanikho ukuthi anguba uncatha. I-devoted kuThixo landodana, because mhla sasikhona nomfanam lo, it was 2020 ke lockdown. Wathi thina sizokhonza la, naxa ngeza upresident singathi hlala phansi kuthethe thina president, because une devotion kakhulu ngapha ngakuThixo. So ke as for thina abafundi siye sithi thina ayike bazo understanda noko ecaweni, yebo asilwi nokulwa thina ba hayi ngeke makhe nizame mhlawumbe, hayi vesti okay ndine class test day. Ngo-8, therefore Wednesday ngeke ndize lapha Margate. So lapho akhanzame nokuzama ubona nje, yabo, because noko andikho devoted kakhulu kuThixo, cacile. So ke ngose ndibuyishwankathela ngegama lizoba linye, ndizothi kona iqala pha uba uyithanda kangakanani into oyenzayo. Yeah, kutsho ukuthi xa udevoted uba unstoppable. Make ndizapha kuni eli cala labantu abadala, kulula ulishumayela kuba xa ureferisha kwinto zakudala, ndizama ukuthi kwelaa cala abave bengamameli. Niyakhumbula abazali bethu ukuba xa beyokhonza babengamiswa bubumnyama, babe nethotshi. Xa bengenayo ithotshi abe nesiketekete. Uyaqonda uba lo mntu kumnyama, but bezohamba idistance, Mamalisha. Uyaqonda uba thina kule yethu generation awukhaleli bumnyama, ukhalela uba kude ngokusemini. Uthi intetho yam, bazalwane, are you serving God or nizi-colleagues zakhe? Ogogo behamba ngesiketekete, bangene bade bacinga umfundisi uba bacela inkonzo iphume ngo-5 sekusile. Sometimes iphume ebusuku, babuye kusebusuku bengenamsebenzi noba kwakho into yodwa ziziporho kudala. Abazalwane bengoyiki iziporho. Ndirhalela i-Christian family ibe nee-servants of God. Andirhaleli i-Christian family enabantu abazi-colleagues zikaThixo. Ndirhalela ukuba namakholwa a-unstoppable. Ndirhalela uba namakholwa amenelisayo uThixo, amthanda in comparison. Because xa kukho into evelayo ezochallenge usuku lwakho lokukhonza uThixo, befanele ukuwazi uba wazi uba wena, this is something that is here to compete for my attention. This thing yiyo ezocompete for my affection. Lento yiyo ezocompete for my devotion. Yiyo ezocompete for my trust. Why do we want to serve God when there is nothing that competes with him? Thina ukuze sibe nenkomfa, funeka sibe nenkomfa where there is no challenge. Funeka sibe nenkomfa engatshayisananga nanto. Funeka sibe nokukhonza uThixo apho ukhonza uThixo ungatshayisananga nanto. Uba kwangumKrestu ngolowo evalelwa ngulomfana, wezomane edlala pha. Xa efika afuna ukunderstanda, bazalwane ndiyaxolisa uba late, ndidlaliswa ngomnye umfana apha, uvala igeyiti uyalivula, ngeke ayenze loo nto lo odevoted. Khala impama uyobuya ayithethe ukuba ndibethe bani nini. Anditsho uba bethana abantu, anditsho uba khonzani nge-lockdown, kodwa ingathi ingakiviwe i-resistance. Not lo yes ma'am, yes ma'am, yes ma'am. Ukusukela namhlanje kha ukufunde to love God in comparison. Masigqithe. Sili. Amen tata. Amen. Nami ngithi ngicela ukuphawula kancane kule oyishoyo ukuthi we normally sibeke imisebenzi yethu ngaphezulu kukaThixo. I think nami iyandihlalela kakhulu lonto tata. Kukhona enye imini apho ubuthetha khona ngoba uyamphilela na uThixo okanye uyamsebenzela. So in my case ke tata, bendidla ngokuthi mandi held kakhulu emsebenzini. Bengiba ne-attitude ethi, okay, now that I am missing most of i-midweek services trying to say ndiyosebenza, it means ndingoyena mzalwane who is supposed to be outstanding in giving, meaning ixesha lami since ndingakwazi ukulishera lonke noThixo, eli endilishera emsebenzini, I think it should show nakuThixo that whatever that I'm doing, ma ndibe ngoyena ohamba phambili. Now ndazoba ke disappointed recently ke ngoso uthetha ngalento ilokhu indidle enhliziyweni uba ayi, engathi uhambelisa kakhulu ukusebenzela uThixo. Maybe that's not what God wants per se. UThixo ufuna wena phezu kwemali yakho. Ndazoba disappointed tata xa ngoku besikhipha ke ii-pledges ze-appreciation. Well ke imali endiyikhuphile imali engandipledge ngayo, but I was hoping that I can do outstandingly, as umzalwane who has been working hard. So kwahlala enhliziyweni yami uba nyhani shem, these things, it's like Xa ungekho endlini kaThixo uye emsebenzini uba nale excuse uba usebenzela uThixo, but then engathi ayikho njalo, because at the end of the day azenzeki izinto orhalela zenzeke ngale ndlela osuppose uba uzenza ngayo since uphutha enkonzweni. Khona enye bendithi ndizoyitsho, oh, nokuthi ke tata, it's not like kwesinye isikhathi ke xa singekho enkonzweni it's a matter of uba sivele si decide uba utata uyo understand. Iye ibe khona tata imizamo esiyenzayo. For instance, mina ndiye ndisebenze like maybe Monday to Friday, ndiyofumanisa uba ndiyamkhatha loya 2 days xa ndibona uba okay, let me just overwork myself kule 3 days so that come Friday uqala kwe-conference mandibe sendigqibile. So ufumanisa uba siyayenza leyo mizamonyana emincane, but ke we hoping be teaching will show us more. Amen, tata. Thank you. As long niyenza loo mizanyana, because into endiyifunayo mna yiloo mizanyana, and andifuni ibe yimizamo qha, ndirhalela abantu abakuphetheyo xa bezothinta usuku lwangecawe. Olu suku lwangecawe alungoThixo wakho, ha-a. Kodwa bake bacinge twice ukuba niyazikhumbula uba ngubani lo ndimakenze le nto ngecawe. Kuba kutsho bona xa kuzobakho into engumgqibelo, kuba bevapha emlonyeni wakho i-devotion yakho ngalo Thixo wakho, into o-affectionate ngayo uyakhwaza ngayo, you make noise about it. Uke uyibone intombazana xa izotshata, indlela enza ingxolo ngayo ngomtshato, aniphinde niyive enye into. Kwi-statuses ayiphindi ibekho enye into. So your commitment to God should make enough noise to your family members, to your workplace, and to everyone around. Mna indimangalisile into yoba ndade ndahamba esikolweni bephuma abafana 12:30, funa besePort Edward, kufika iveni yabo. Abantu abesikolo ke ngoku, akungabo ootitshala. Abantwana besikolo ebefamba kuyoyikelwa uba bangaphuthwa ilantuka. Uphawu besikolweni nizophuma nge-2:30, baphumile bona, babephuma ngo-12. So if ufuna ukulantuka bona, ubanika i-homework, sithi esilungiselela bona. Because uThixo wabo bamthanda in comparison. Le nto eshotayo emaKrestwini kukuthanda uThixo in comparison. And yile uYesu ayitshiloyo kuLuke 14 verse 26. Endingaziyo uba lo Luke 14:26 simfundela bani na kanti? Because kuthiwe you should love God in comparison. Because uthando lwento, loo nto iluva kakhulu when you have to make a choice and you choose it. Anike nibone nomakoti babona bethandwa kakhulu xa indoda ikhethe yena, either kumama womntwana or kumamazala. Xa umamazala ethanda ukuhlupha, indoda kufuneka ikhethe. Uthi umfazi namhla kuhlangene ingwe nengonyama, amasa bekwephi? Ndawubona ubutshate nonyoko wona nobutshate nam. Xa sekhethe wena awuyubone more love. Ndileleni? Because kudala esithi uyakuthanda, but ayikho into ibikuyakhompyutha nawe, kwakhethwa wena. Uyabona uThixo apha khona, uba bethi ubhubhile ngendithi uyaphenduka engcwabeni. Zizinto nina ezenza ningayi kwindawo anifuna kuyo. Ii-reasons zenu zokungayi ecaweni, ii-reasons zenu zokungayi enkomfeni, ii-reasons zenu zokungamameli live streaming, ii-reasons zenu zokungenzi intando kaThixo. Apha khona ebefamba uyaphenduka emathuneni kuba bekuthi ubhubhile. Kodwa ndiqinisekile uba every time he fails to your idol, he feels that rejection. Abe selethuma mna uba ndizokuxelela ukuba uba kukho into efuna uThixo. Uyabona ngopha nakuya uLuke 26, if you want to be my disciple, kutsho uYesu, ubuzolandela mna. I-disciple ngumuntu olandela uYesu, ngumuntu ofunda kuYesu. If uzolandela mna, uzofunda kum. You must hate everyone else in comparison. Why uYesu ezothi everyone else? Kungenxa yokuba I suppose uyayazi uba you are in a position to hate everything. Ngo everyone aba ngoku angasakhompithe nabo. Andiqondi uba ebeyazi into yokuba angakhompitha ne-peace job. Andiqondi bebeyazi into yoba angakhompitha nokufa. Andiqondi bebeyicinga into yoba angakhompitha with everything. Ebesure ukuba i-everything zizawushiywa zona. Into engazishiyeki imile ngo-everyone. But nina ngenxa ka-everything uYesu ufuneka aphumle nje axole nomfundisi obizwe nguye anyamezele. Kunecawe niyazama ama Christian family, even if I have to say so myself. Kukhona icawe endiqhela ukumenywa kuzo. Uve ukuthi utata usibanibani ebelandi ebeyojonga amadonki akhe. Utata usibanibani ufike on Saturday icawe inabantu abayi-15. Abanye baye emingcwabeni, abanye baye emembulweni, because imigqibelo isetyenziswa ngabantu abaninzi for different occasions. Abanye baye kwi-rally, ibe wese yoba uve kuthiwa kukho umntu oye kwi-marathon, ntoni le nto le? Comrades. Yho, uye kwi-comrades. Andiqondi uba ungabuyela e-Christian family. From i-comrades ungagijima, kungafuneka ugijime every Sunday. Comrades. Apho uThixo ukhompitha with something ebengalinde. uYesu khange ayibale nokuyibala i-something pha. Akatshongo uba everything else because ebesure uba i-things cannot compete with him. Ngoku kukhompitha isport. Nekuzisport uzokwenza i-12 hours. Kushota imizuzu emibini uba uvalelwe ngaphandle. Masize kujoki. Yaba ndiyacaphuka apha ngaphakathi. No luck. Ya nina ningashumayeliyo ke nibonyamezela nizoninika xa senifuna. Amen. Andiyifuni i-disclaimer ethi sendilibele. Uba solibele uyeke. Hayi ke mna. UDumozi uyayithanda loo disclaimer benondumi. Nojoki, noMels uye wayitsho le disclaimer eMonti. Andiyifuni, ndim umshumayeli apha. Ndim opreparishileyo. Yithani nina siyabonga sisinonceba. Ndingusisincipsi. Okay, over to you. Hayi ke nam bese ndibuphenduleka because bendizoya kulaa nto yoba ke nam ke ndiye ndizixele uba mhlambe ke ndiyazama. Andikangeni ncam ke kwi-field of work, but ke into endiyenzayo ibufana nomsebenzi mos, so ndingatsho ndithi sendinayo i-taste noba incinci yoba kunjani uba noqhankqalaza, and then sometimes uzifumana okwi-edge yesode. Bendizoya kulaa nto uba ke what if uyacela emsebenzini then kwaliwe, then ke nam ndibe nam kwelam icala ndithi ke hayi ke kuba kwaliwe, qha ndifuna ukuyicompare or bendifuna ukuqinisekisa uba ukwala kwam, do I just say hayi ke if uyala sizobonana Monday if bendicela uLwesihlanu, ndifuna ukukota mhlambe uDaniel pha xa kuthiwa zengabikho mntu unqule enye inkosi ngaphandle kwale kuthiwa makayinqule, so athi yena hayi ke uba nitsho kanjalo makube icase yoba ke kokwenzeka loo nto izokwenzeka, kodwa ke mna ndizokwenza le endizoyenza ekuba ndizonqula ngendlela endihleli ndinqula ngayo, but ke ndicinga uba ndibe buphenduleka because ke I think uyitshile uba into ongayifuniyo okanye omelele nayo le uba umntu abe aphole kube ngathi akho nto ikhona, like angabonakali kwamzamo angathi uzamile towards uba enze into efunwa nguThixo okanye ezokholisa uThixo. Yatsho ke undibambile because ndifuna ningayilibali yokuba iBhayibhile ikwanithumile uba bathobeleni abaphathi benu. Ya, asizanga kuzoyiphelisa leyo. Qha njengoba ngale ndlela uyitsho ngayo Joki, uyibambile i-context yam. I-context yam akuyoyetoyitoyi, kodwa ithi Ukungenzi into zikaThixo ngenxa yomsebenzi mawungabi yinorm. Okwesibini, funda ii-rights zakho phaa emsebenzini, especially xa upermanent. Umzekelo, abantu abaphuza utywala, ababuseva utywala phambi kwenu, ithuleleni ngakumbi ootishala aba, anishiyeki nibagqibezelele ischedule sometimes. Niyayazi le nto nditshoyo. Umntu uphawula uba uphuza utywala, utshaya intsangu, kufuneka kusubmithwe ii-schedules zisabalaliswe zakhe kwabanye ootitshala because udevoted etywaleni lo mntu, anyanyezelwe sisikolo sonke, anyanyezelwe ngurhulumente, but wena awunyanyezelwa ndawo because njengoba yena enxile butywala awunxilanga nanguThixo wena. You are so sober like a heathen. Bazalwane, uThixo wethu akazuqale aphakanyiswe ngamahedeni ukuze aphakame. Uyophakanyiswa kukuba kubona amahedeni uThixo ehlonitshwa sithi. Amahedeni abone siriska ngenxa kaThixo ukuze abone uba lo Thixo nguThixo okukhonzwa. Khona ivesi, okay, masiye kumamcenga. Kukhona ivesi, khaniyivule, andikho sure uba sasiyivule kubani. Acts 20:23. Khona apho uPaulose, singaqala noma kuverse 22 uso. Andazi uba ngu-NASB na Acts 20:23. Kodwa khawube uthetha ngoku. Oh, amen tata. Bendizotsho kule nto kwi-sport mos, andithi kule example ye-marathon umzekelo. Kwi-sport as abazali ku-easy ukubancedisa abantwana okanye we can help abantwana. As usitsho ba thina into ezitshiwo ngorhulumente okanye ngabantu abasiphetheyo sizithatha ngalaa ngqondo yoba silibale nee-rights that we have. For instance, we know esikolweni ke kufundraiswe ngeendlela esingazithandiyo ezamakholwa. Mhlawumbi kuthiwe sine-Valentine's Day, abantwana mabanxibe kanje, then kube lula ukuthi hayi ke kuthiwe esikolweni mabanxibe kanjalo. Silibale uba if bakhule naleyo nto ingangabi just about i-fundraising yasesikolweni, ingaba nalaa nto ibana asifuni basafarishe even ukunganxibi umfaniswano we-fundraising. Bavela pain yoba kuba bebancinci khaya bayinxibe i-red and white kuba sisithi kuthiwe ii-authorities zesikolo. That's one. Secondly, if sisport sithi hayi ngoba kuthiwa esikolweni mabadlale, singafuni bave naleya pain yoba mabangadlali esikolweni because asifuni bakhule bezoba attached ezintweni esizophinde sifuneke sizikhuphe kubo. If into e-right leyo to say. Then ingathi ngoba siseMonti, I'm not sure noba bekuphi, but ingathi khona umuntu ebecommente ngokuthi whether ngabantu afunda nabo abakwazi ukungayenzi i-practical assessment, something like that, because they had to go kwinto yabo benza a certain arrangement. So ndisithi ke mna, okay, nalo ebekhomenta ngokuthi ezikolweni nina nizi-leaders zethu, you should be helping okanye emisebenzini not ezikolweni uba nenze uba kube easy uba sikwazi ukuphuma esikolweni, like ama-Muslims would wathi abazali for instance ngabo abenza uba esikolweni abantwana inkolo yabo yobuMuslim ikwazi ukuthobeleka. Then ke ngoku thina yeyiphi indlela esingakwazi ukubancedisa ngayo abethu abantwana abangamakholwa ke ngoku ekubeni ngeli xesha bangabantwana bakwazi ukuba safely bafumane loo nto bebengayifumana esikolweni, but when there are clashes kube nendlela esingenelela ngayo ekubeni bayazi uba kukhona ivalue enkulu ngakuThixo than whatever ebebezayifumana esikolweni. Bamna singabazali befamba senza i-intervention le ubuzoyenza xa ebekhula. If umzekelo ngokubuhle une-classes amane zingena nge-Saturdays, ndiyim efanele ndiye phaa kutitshala, titshala ubuhle akazokwazi kuza apha esikolweni, yeyiphi arrangement ongayenza Would you give her lento ezokwenziwa as an exercise, or is there any alternative? Because kunento serious yecawe, kutsho mna phayana, because ukuze into ibe yi-culture iqala as a single excuse from one person, from one stubborn person. Niyakhumbula oMeshek noShadrach noAbednego, xa babengafuni ungena ukunqula phaa kwacawa bayoshiswa, bakhona abantu ebeke bashiswa phambi kwabo. Ndithuleleni, babezoba zii-trend setters zabantu abatshileyo. Ingxaki thina sifuna uqa sive uba ngubani oke wayenza, ngubani oke wamela uThixo ngolu hlobo. Kanti you can be a trend setter, kuphinde kube ngomnye umzali, kuphinde kube ngomnye umzali, kangangokuba mna andinangxaki uba kusingle out i-Christian family, kubuze uba ucawaphi, kwaziwa apha emagedi, kwaziwa apha kooshephi, uba xa kukho inkomfa e-Christian family akuyi mntwana sikolweni, akuthini. Enye into sithi ke, ndithe ke yokuqala, umzali nguye emakaye phayana ayothetha notitshala. Ootitshala bayoyoyika into enenkolo phakathi, because bayazi uba iSouth Africa iyazihlonipha inkolo. Kungenxa yoba le yamaKrestu inkolo inabantu abatshonise intloko nabantu abafuna ukuthandwa, inolavi nosicela uthando. Okwesibini kukuba thina sibe ngabazali nabantwana as well, sibe willing to risk something or to lose something because of God. Because enye into ebangibala umntwana afuna ukuya esikolweni nakanjani, kungenxa yoba akafuni ukuluza imarks, akafuni ukuluza ischolarship, akafuni ukuluza. Indixake le nto ukuba xa egula nje uyakwazi ungakhathazeki olu hlobo, noba uyakhathazeka akayi kodwa esikolweni. Why ungakhathazeki indaba yesikolo usecaweni? Why isikolo silulamela yonke into but the church? Masingathi but the church, because izoba light as you take it lightly ningabazalwane. Mandithi why isikolo silulamela yonke into but God? Why can't we have izikolo ezimileyo zimiswe icawe? Kukuba abantu they are devoted ecaweni, abantu they are affectionate. And kwayile meko yokuba sibe sinenezi excuses ninazo, ngenxa yoba niyithandi kwale cawe. Abantu bebhari abasokoli ukuncenga izinxila uba zihlale phaa ebharini nangexesha lomsebenzi, ngenxa yoba izinxila zivulelwe umnyango ebharini ebezivele ziyithanda. Wena le nto une-excuses ezingaka, ngenxa yoba awumthandi kwalo Thixo wena. You don't have i-affection. Into one-affection kuyo, i-affection becomes a drive. So le nto bafuna sithi, hey, jika ngapha, hayi, ngena ngala festile, ungangeni ngeya, yithini, yithini. Umntu o-affectionate ngento nini nimnqandayo. Ndikhe ndibone mna kweminye imizi kuthiwa uprincipal uthumele kumama womfana ukuba unyana wakho uzoluza imisebenzi ngoku. Khanibe nento eniyenzayo as a family, because una 2 months ngoku engeze emsebenzini. Itsho nefamily incame izama ukumcenga ngenxa ye-affection etywaleni, ngenxa ye-affection entsangwini. Ingxaki niswele injini le ibifamba initsalela ecaweni. Niyakickstartwa, uJJ funeka azonithowisha. Ndiyeka uba ilida yenu ngoku, ndiya ndiba ngumrhuqi wenu. Not all of you. Am I a leader or a puller? To you, huh? To you individually. Am I your leader or your puller? Do I have to drag you to church? Or affection is an engine that drives you to church? Huh? But ke makholwa andinityholi nodwa, because le nto ndiyishumayela apha ingaphikiswa nangabefundisi. Yeah. Kuthiwe icawe etheni linga-understandi kangako. But ndizimisele mna ukuba xa sidibana noThixo ebesazi uba inyani nayiva, namyeka ngabomi ukumthanda when there was something competing for your attention. Nayeka ngabomi ukhetha yena when there was something competing for your affection. Nayeka nina ukhetha yena When there was something competing for your devotion. Nayeka nina ukukhetha yena when there was something competing for your trust. Because into ebangela lo msebenzi ubambelele kuwo kangaka nguwona uwuthembileyo uba ukunika ilife. And nee-exemptions ezi uzilwelayo kungenxa uba you have your trust in them ukuthi they are going to give you life. Ithi intetho yam andiyisho uba musuye emsebenzini, kodwa mayingabi obvious. And ibe worse into yoba kude kube kwimingcwabo nangecawe, because anibalwa. Abantu abafane babalwe ngabantu abacawa ngesabatha. Xa ndinikhomba kanje kanidela ngendlela endikhombe ngayo. Niyabalwa mamalisha? Olwenu usuku luyabalwa nje, sitsho generally, not kwakho. Xa ujongela amaKrestu iyabalwa iSunday nje xa kukhona i-comparison between ubhuti olisabatha nobhuti oyiChristian. Kukhethwa eyiphi imini? EyomKrestu andithi. Ndithi mna kutheni kungangcwatywa ngo-12 ebusuku? Ngale mini kohlukana icawe nesabatha. Kuqiniseka uba nam ndingumKrestu andivumi. Umsabatha akavumi. Xa lithi 000 ke uyaqala umngcwabo. Because akekho ovuma nosuku lwakhe. And akaqhutywa ngumjungula. Uyabona apha kuni bazalwane, uba ndisey drive of your love for God, ndisey drive of your attention to God. Uba usadrivewa ndim, uzokhathala. Into efamba iyakudriver. Okay, kwa iveze mntami sophile sibuyele kule. Into ibifamba iyakudriver yile eku 2 Corinthians 5:14. Is it 13 and 14? 13 and 14. Oh, masiye kulile. Niyanibona manxamile. It's an angry sermon of a smiling preacher. Yes. Khona tata umzalwane othi, mna daddy, I asked to load leave today for Friday because I'm going to Margate to attend the conference. My senior replied and said, I want to check others before I allow you to load leave. Ndavele ndaqonda nje daddy uba once angavumi, ndizovele ndithathe unpaid leave or sick leave Friday because andizukwazi ungayokhonza because of umsebenzi. For the kids, I asked the teachers to release or excuse them at 10 because we are going to church. Bazalwane, why ninganingene ecaweni? Ndirhalela ama Christian family angatshoyo uba sine commitment. Athi siya ecaweni. Iqale ngathi you can seek advice from me uba singayibeka kanjani ishiyeke ihlonipha, kodwa bazalwane awukwazi ukuavoid consequences when you are serving God. Andibazi buKristu buni. Akekho umuntu oke wathanda into akafuna kusafarisha consequences zayo. Sinamantombazana apha ayeseqa amacingo anezi scratches ongazibona apha emqolo. Wekhokhoba esiye kwenkweni ngenxa etsalwa yi-nonsensical affection. Abetha ncam abanye banemivimbo. Wabetha wancama uyise kaba kudala ndagqibela kuthiwa kukhona ootata bayithatha imvubu bamane beyithambisa ngamafutha ehakho, bayifaka upelepele bayibeke pha, abetha ncame isho intombazana athi kuyobethwa kuphole, ngeke ndohlukane nosibanibane, ingakumbi sendibethe kangaka. The more they beat me, the more ndisiya kuye. But uYesu akufuneki nenye into ezohamba kakubi because of my decision to choose him. Nikhonza uThixo nenzani? Why bazalwane can't you serve God? Why can't you love God in comparison? Why? Why can't you choose him? Xa ezinto zikhompyutha naye. Why? Amasabatha umzekelo anayo uMoya oyiNgcwele? Asikholelwa thina uba nayo andithi. But wona famba cinga uba anayo abantu abakhonza ngenantsika. But bayayimela, akudlalelwa kubo. Nina bakudlalelwa kuni. Why nizokhonza uThixo xa imeko ivuma? Why? Nizisevenzi zikaThixo noba Nizi-colleagues. Because i-servant, when the master calls, the servant has to respond. What kind of servants are you? Bowing to creatures. Ningalibali uba ndiyitshilo into ethi kuthiwa iinkokheli zethu masizihloniphe. Iinkokheli zethu masizithini? Abaqeshi bethu masibahloniphe. Kodwa liyafika ixesha apho kufuneka ufunde ii-rights zakho, uke ube nayo i-sentence ethi with all due respect. Because izinxila ziyatsho zona. Uyabona umzekelo ngu izinxila xa ziplena into yazo esePolokwane, sibhukisha iflight, akekho umuntu ozophinda athethe. But abazalwane xa kukhona into yecawe nobuso mbeke ubuzoshumayela, funeka u-understand. Because it's like we are not servants of anyone. Singena siphuma nje at will. uYesu akaziva eyinkosi kuthi. Sislave nje sithi ngosimemezayo komntwana ngcono kwamntanakho. Uyazi khona abazali abamamelayo xa umntana ethetha kuna kuYesu. Ukubona umntana wakho xa sithi yiya kwintoni le nto kwezi meetings zingena ngo-6. Nike nibone uba kunzima nokuthi emntwaneni hayi mntanam siye ecaweni namhlanje bayibeke ixesha elibi. Ii-meetings for abazalwane zihlezi zingexesha elirayithi. Liba libi only xa kubhujiwe entunjeni. Uba kubhujwe entunjeni, hayi yoxola mntanam sindi apha entunjeni. Masivulile siye kulaa vesi. I have two comments, Apha Tata, and a question. But the question is like a light one. Okay, uthi mzalwane apha esikolweni there is a lecturer eyayindifundisa years back. He would call us to lectures on Sundays because, okay, uthe Sunday uyokhonza. I don't know if uminish ba Saturday Inoba uyokhonza. Saturday, Yes. And Fridays sasesiyazi that akazubakho esikolweni. He is Muslim. We have Then ba Friday akekho esikolweni. On Saturday utheni? Uyababiza Sunday. Uzobabiza on Sunday. Kuba ukhonza Saturday. Yes. Then uphinde wathi lo mzalwane, coming to my case, this year I was fought a lot. Oh, I fought a lot with my classmates because they would want to write tests on Sundays and Saturdays. So lo mzalwane une Bible study on Saturdays because bona bayaphangela. Xa ndibona uba bona bayavumelana bonke, then I would pray that i-lecturer ingavumi. I am still going to the field of work. Inkosi mayindincede. Yeah, it bazalwane, don't be at home. Mayikuhluphe le nto. Kodwa the fact yoba iyakuhlupha is not enough. Akatshongo uYesu uba into mazikuhluphe. Uthe uYesu love me in comparison. Akatsho, akaphofu uyibeke kamnandi, uyazi uYesu clever. Usenzela lula, uvele wathi hate everyone in comparison. Akatshongo uba love me more than people. Kulaa verse. Uthe yonke enye into vele ube ngathi uyayizonda when it compares to me. We Then kahle ndishiyeke ndodwa apha ecaweni. Behambe bonke abazalwane because zikhona iicawe ezinganilungela nyhani. Apho ude ungayi ecaweni ukuthi uzochama, uzobe ndichama imini yonke. So ndicela nindi-excuse. Nendawo yokuxhasha ngomchamo bendisela amanzi. Oh, lelelele. Then kukhona obuzayo tata uba xa uzoqhwesha emsebenzini uleqe inkomfa ku-right. Then omnye wabuza uba oh ufake usick ungaguli ku-right na? Yima, ifuna siyithethe ecaleni because apha phambi kwabantu endiyi-advocatelayo yethi yithi ngenxa yecawe. Yithini? Kaloku kaloku bazalwane, intshumayelo yam ngo izothi love God in comparison. Andithi xa kukhona kuthreatenisheka umsebenzi wakho, kaba wena subusoyika ungaluza uThixo wakho imali. Andithi? So uyayibona uba le nto yakho yalo msebenzi awuthandi na umsebenzi, uyarhala ungayi. Qha utsalwa nguThixo wakho oyimali. Kukhona omnye umfundisi endandimmamele kuYouTube. Ndasikeleleka uthi xa wayesebenza iibhosi zakhe zasezimazi into azonzayo nangazenziyo. Kangangokuba wayevalelwa qho kwii-promotions. Uthi wavele wazazi uba yena akasoze apromotwa apha. But into asho ngayo akazude agxothwe because upermanent. Kodwa ipromotion wayisacrifice. Uthi wade wayoyeka, wabizwa wangumfundisi, wade wayeka ukusebenza kupromotha abantu nje abafikayo. Yena engapromotwa because ukhethe uThixo. Into esibethayo, we are not willing to suffer for him. Nansi ivesi. If we are out of our mind, as some say. Xa uzolwa nabantu ngenxa kaThixo, abaye bathi abantu luzwe izingqondo. Aba ngeke kubizwe abantu ukuthi bazokuvusa. Uthi uPaulos, if we are out of our mind, as some say, it is for God. If we are in our right mind, it is for you. Verse 14. For Christ's love compels us. Uyabona le nto ndiyishumayela andilindelanga uba nizoyenza ukuthobela mna. Ndirhala nika nithandaze uba uThixo akanityhilele indlela uThixo anithande ngayo. Uyabona uba kanatyhilekelwa indlela anithande ngayo uThixo, njengoko kwatyhilekelwa uPaulos. Yonke into yayinkunkuma kuye. Walahlekelwa yiposition yokuba phezulu kubuJuda. Uthi zonke izinto ebezibalulekile ndilahlekelwe kuko konke ngenxa yakhe. Kodwa zonke into ndilahlekelweyo ndibale ngoba ndilahlekelwe inkunkuma. If akakamkhulu uThixo to an extent yokuba yonke into ibe ncinci, sisenengxaki. If umsebenzi wakho usemkhulu, awukatyhilekelwa yinto uThixo akwenzele yona, inkolo yakho iyaqhwalela. Bazalwane bam, uba nike natyhilekelwa kuba uThixo unenzeleni, make nenzele umzekelo, niyamkhonza kakuhle uThixo. Nike nibone xa umntu eze emngcwabeni wakokwenu esuke eKapa, uba indebted to them. Awubi nayo into ethi ude wasuka phi eKapa xa ndibhujelwe, utyhilekelwe bubukhulu bothando lwakhe. Xa ebhujelwe lo mntu awuyuzame ngendlela zonke, ukhompelwa intoni? Luthando lwakhe. Into akwenzele yona ikwenza ube crazy. Into ebangubuthando lwenu lungakhuli, anikatyhilekela. Ndihlala namhlanje nike nithi Thixo khawusityhilele indlela osithande ngayo. Ingathi siva ngokubalisela. Kuthiwa ke, for Christ's love compels us because we are convinced. Uthi uPaulos njani? We are convinced that one died for all and therefore all died. Uthi si convinced uba wasifela. I-conviction endinayo ngokufelwa kwam yenza ukuba kuthiwe I am crazy. Then uverse 15. Abe sethi ke ngoku uPaulos, njengoba lusinyanzela oluthando lusiphusha, uthi and he died okufa kwakhe ebafela bonke, that those who live should no longer live for themselves but for him who died for them and was raised. Ndifuna ke ukukhupha i-Christian family izinto ezingathi zidle umthi. Ndake ndeva kuthiwa andizange ndawudla umthi. Ndeva kuthiwa iinsizwa xa zidle umthi zifuna ukulwa, zifuna igazi, zifuna ulibona. Ndirhala umntu ozothi ngoku ndifuna into ezokhompyutha noThixo ngoku mayivele. Into ezokhompyutha noThixo ngoku mayivele. Because mna ndisure ayikho kweyam impilo engakhompyutha noThixo. Nanaba ngeke nikhompyuthe, noba ningathi appreciation anisayenzi. Ngeke nikhompyuthe, akho nto ungandithusa ngayo. Abantu behle yu ndiyahamba, yu ndiyahamba. Intshumayelo yam ithi hlukana nabantu bakhonza izithixo, because if uhlala nabantu bahlonipha umsebenzi bethi bangamaKrestu uzofana nabo. Ubuhlala nabantu bahlala ibhola, badlala ibhola, uzofana nabo. Ubuhlala nabantu bathanda iTV, uzofana nabo. Kufuneka uhlale namantoni? Namatshantliziyo. Xa uhlala namatshantliziyo, xa uyincokola lento yakho, abathi ingathi ude wenza kakhulu. Kodwa ubuhlala nezitolofiya and kuyenzeka abe lo muntu kudala wasindiswa. Kwenzeke abe ngumuntu owakuguqulayo. Ingathi namhlanje ungake ibe nguwe noThixo. I-deal ibe phakathi kwakho noThixo, kungabikho umuntu ofunda kuye, ufunde kuYesu. Ongazange avalelwe nangumnqamlezo ekwenzeni intando kaThixo. Phumani kwaba bantu. Bazonityhafisa abantu abathi hlonipha umsebenzi, hlonipha umphathi, hlonipha abantwana, hlonipha umphathi. Kodwa umphathi angabi yiyo inkosi yakho. Umphathi wakho makazazi i-values zakho. Uyazi uba ndiphawule into yoba kweminye imizi kukhona abafana abake bashiya umngcwabo, angabikho emngcwabeni wakwabo ngenxa yebhola, okanye kutshintshwe idate yomngcwabo. Kutshintshwe idate yomngcwabo uba mayingabi ngumgqibelo, because ngumgqibelo bayaphi? Ebholeni. Mawube nini? Ngolaa suku lwezidenge, ngolaa suku yamayokoyoko. Leliphi igama endingalibiza ngalo? Ngelaa xesha lezanoyi. Niyazazi zanoyi? Abantwana abadla impukane. Sizizanoyi singabazalwane. Uyabona wonke umuntu uyazi uba xa ufuna ukutshintsha umuntu, tshintsha umzalwane. Hayi ke sivile lona umuntu akafuni, sesicela wena ke ubungumzalwane. Siyathemba uzo-understand. And uhleli phakathi kwabazalwane uThixo abangamenzanga inkosi. Awuzunga binasithixo, uhlala nabantu abanezithixo. Masive ke uJoki. Amen. Yes. Nami bendicinga ke kulento ka yokuba uhlala uvuya then ke uthule topic esikuyo ngoku. Ndiyacinga uba andisakhumba kwakunini ke, but likhona ixesha apho ndake ndangqina khona loo nto kwabanye abantu endandingcola nabo nabangakhumbulwa kuphi ncam. Ndandisithi njengomntu ngoku egqibile esikolweni engasebenzi and ke ngoku nasesikolweni kungabikho progress iqhubekayo. What I've noticed is that ukuba stressed oku kuyaxhomekeka endaweni okuyo nabantu ohleli kubo. If i-surrounding ohleli nayo isoloko ingabantu abakubuza ngoba uya-applya na, uyathandaza na, uyafasta na, kuthini, uyayenza into ethile. So like bakwenze nawe de ube ngathi awenzi into ngoba uba nawe hey ave ndisebenza nzima, ndizama uapplya, ndifuna imisebenzi and ke ngoku awuxhomekekanga kum. So what I've noticed is that ndathi uba ndingabikho, so bendinotice uba if ndise, especially xa ndisezilalini, noba udibana nogogo, molweni kanene uphi wena, usenzani, sekunjani ngoku, sowuphi ngoku, imoto siyigibela nini imoto yakho. So yonke loo nonsense umane ubuzwa yona. Abanxilayo, nyana undithengela nini lami igabha, uyazi. So all of those people like imoto yakho, abanye bade bakuthembi, abanye bakuthuthuzela, hayi sekuzolunga nanyana. So like yonke loo nto leyo ufumanisa uba hey ayincediswa yona, yenza ube stressed more. Kuba abantu ngosebekunika i-expectations, bephama ngoba sendinemoto yam ngoku, bephama ngoku sendibathengela amagabha abanye ngokucinga kwabo. So xa ndihleli ndanotice uba yazi xa ndihleli nabazalwane ayibikho yonke le nto, like ndiba nenjoy, injoy yenyani futhi like kwa i-stress siyaphela sithi nya. So if abantu nyani ohlala nabo le nto eyenziwe yayi idol engumsebenzi nawe ibe kanti yenye into ozidingayo, hayi kuba uyidinga as idol qha, it's just what you need. But bona ngenxa ababeyithathe bayenza yayinto ele phezulu nabayidumisayo. So loo nto ingakwenza uba nawe ungabi nalo uvuyo because izokwenza usoloko ucinga ngayo and uzofa si-stress. So kule nto uba nyhani ke ii-idolaters ziyacontributa kakhulu ekutheni nawe ungabi navuyo and uhlale nawe ubambelele kweli idol ababambelele kuyo, but ukuhlala nabantu abanga Abaxabisanga laa nto ixatyiswe ngabanye abantu, abaxabise uThixo. Like kuya-refresh. Masohlukane nee-idolaters ezi. Uyazi bakhona namantombazana angathi angamvumi umfana kuba engenaye lo Thixo ongumsebenzi. Uphawula uba umfana ugcwele uThixo kodwa akekho lo Thixo ongumsebenzi. Nabazali bayabuza wenzani umkhwenyana? Hayi, akenzi into, uyakholwa. Qha unalo Thixo nguJehova, qha nizodla uThixo. Which means lo mzali ithemba lakhe lisemsebenzini, emalini. Le nto ndithi mna aniziboni nina xa sele imali inguThixo wenu, because if ucingela uba umzi wakho uzowakha ngokuba nemali, ithe buthembe yona. Naba abantu bakhiphithile apha all around, bakhiphithe nabantu abangenamali because bayibona uba ilife ingakhona even if there is no money. Yintoni enzima ukuhamba nomfana wakho ngonisanda ukutshata ngosuku lwesibini uyocela ukudla emzini? Benivula ibhizinesi noma benizama ukutshata? Ibi yi-business proposal ngokuyifuna imali noba yi-marriage proposal. So le nto ndithi ukuba noThixo komfana emantombazaneni nangoku is not enough. Ukuba noThixo kwentombazana kubafana bangoku akukho enough. Uba kungafika umfana ogcwele uThixo, kufika umfana oloaded imali, intombazana would not think twice ukuya kulo onoThixo wakhe, because intombazana igcwele ukuthemba imali. Uba umzi wethu ngamhle xa sinemali kakhulu, and mhla le ndoda yaluza lo msebenzi, iluze uThixo, iphelelwa iveli kwayona. Why singathi umuntu onoThixo abe yinto yonke kuthi? Umuntu onoThixo simnike yonke inhlonipho because happen to ba ahloniphe lo esimhloniphayo. Ingxaki sithanda imali, ingxaki sidevoted emalini, ingxaki iattention yethu isemalini, ingxaki ithemba lethu lisemalini. Kuyatshatwa imali, yonke into imali. That's why watsho uYesu wathi you cannot serve two masters. You cannot serve God and money. Uyabona kwabanye abantu nangoku i-month end i more important than i-Sunday. Ake ndinijonge. I-Sunday niyilinda ngendlela nilinda ngayo i-payday. Cela nithethe inyani phela. Okanye seniyeka nje ubana bangena ezikweletini, i-payday nikhumbuze izikweleti. Okay, masiye kwi-date ye-bonus. I-birthdays. UThixo ugqithwa yiyo yonke into. Uyazi bakho abantu abangayilibali i-birthday yabo, abangayilibali i-anniversary. Nigcwele inqwaba yezithixo. Uba ngaba khange ube nayo imali yokuba ukhutshwe nge-anniversary kunzima. Uba abantu khaba kuwishele i-birthday kubi kakhulu. Ninezithixo ezininzi enisoloko nigileka kuzo ezizokwenza ningarejoice always. Kodwa ezi zithixo abantu abanimbela kuzo ngaba nihlala nabo. Zezi idolaters. Masiye kula verse ke fast. Acts 20:22. Besithe ku NASB. Nizohlukana ne-idolaters. Niyazi ba kutheni ndicaphuka kangaka into ye-idolatry? Ndiphawule into yoba i-idolatry kuThixo iyafana ne-prostitution. Kangaba unamazwi awatshoyo, soke sijonge xa sisuka kule ku Judges chapter 2:17 xa sisuka kule. Uthi uThixo phaya, these people, kuthi uThixo yemane ebanikela kwiintlanga zibabethe ziboyise. Kuthiwa kwatsho uThixo wathumela ii-judges to deliver them. Kuthiwa they did not listen to the judges, they prostituted themselves to other gods. Kutsho ukuthi xa unenye into enguThixo uyafeba spiritually. You are a spiritual prostitute because uthi unoThixo uphinde ube nomnye uThixo, uyakrexeza. Uthi uPaulose, now bound by the Spirit, I am on my way to Jerusalem. UMoya oyiNgcwele uthi makaye phi uPaulose? Kutsho uThixo andithi uba makaye eJerusalem. Not knowing what will happen to me there. Uyazi uba andazi uba Ndokwehlelwa intoni phayana. Yes. Uthi ke verse 23. Except that the Holy Spirit solemnly testifies to me in every city, saying that bonds and afflictions awaits me. Uthi uPawulos, uMoya oNgcwele uyandixelela uba zonke indawo endiya kuzo ndizofike ndithiweni, ndibanjwe, nditshutshiswe. Ndiyacinga ngokuba abazalwane abangamkhonzi uThixo, because thina singabazalwane, omnye uThixo wethu yi-comfort. Anything ezophazamisa my comfort funeka ndiyi-avoide kangangoko. Uthi ke uthi ulindwe zintoni pha? Envelope. Ulindwe ntoni? Zi-afflictions and bonds, imprisonments. But uverse 23, 24, 24. Hayi man, efuna enye version man, ayikho le nto ayimnandi pha. Inoba ngu-KJV, NKJV or KJV, King James Version. Then ndifuna ke wena mntam khawube usivulela iJudges 2:17. Sive kulaa ndawo ithi ukukhonza abanye oothixo is prostitution in the eyes of God. Xa ebona uThixo ukhetha izinto ezithile kunaye. But into endiyithandayo, le nto ndiyishumayelwayo apha, uba nike na uncokola nabantu abadala, i-historical, even if ayisaqhelekanga. Ya nansi yale part ndiyifunayo, ake niyifunde. But none of these things move me. Zeziphi izinto athi azimove? I-imprisonments ne-afflictions. Uthi they don't move me. Ndiyaya phi? eJerusalem. Why ndisiya eJerusalem? None of these things move me, nor do I count my life dear to myself. Uthi le yokubanjwa into encinane anamsebenzi uba ngathiwa ndiyabulawa. So that I may finish my race with joy. Ijoy esithetha ngayo apha akuyo happiness. Yijoy unexplainable. Ayichazeki le joy. Yenziwa ifakwa nguThixo kube nelisekile nguwe. Noba into zisiphithiphithi ube nejoy. Uthi uPawulos, khona ngoku ndiyapha eJerusalem ndibanjiweyo, ndi-afflictwayo, ayikho into endimuvayo kwezo, because nelife yam andiyiboni idiye, so that I may finish the race with joy and the ministry which I received from the Lord Jesus to testify to the gospel of grace. None of these things move me. I am immovable. Why nina nimuva kangaka ukufa? Ndithi a Christian family inye qha into ebefana ndiyayimamela kakhulu. Yinto ethi ndileqisa umama uyagula. Ndiyobona umama uyagula. Ndisela umama into ethile uyagula. Hayi into uba ke kwathiwa kufiwe. Kuba emsebenzini wakho beye bathi take as much time as you like, kuba bona they value ukufa. Amahedini. That's why uYesu ebabizwa ngoba let the spiritual dead bury their own dead. It's because kuyaziwa ukuba amahedini akuxabisile ukufa. Why ke ngona nizoxabisa ukufa? Masiye kwi-prostitution. Ngosifundele. Yes. Judges 2:17. NIV, yet they would not listen to their judges, but prostituted themselves to other gods and worshipped Prostituted themselves to other gods and worshipped them. And worshipped them. Niyazi uba nina, you are prostituting yourselves to your work, prostituting yourself to soccer, prostituting yourself to money, prostituting yourself. God is always losing the game when it comes to these things. Yet they would not listen to their judges, but prostituted themselves to other gods and worshipped them. They quickly turned from the ways of their ancestors who had been obedient to the Lord's command. Uyazi abantu ebefana balawula lula ngabefundisi, because befamba thina sinixelela imiyalelo yalo. enizimisele ukumthobela. Befamba thina sihamba lula thina. Kaba ndimande balisele olila aba nothina ndithi hey, but ndidla kuncokola kakhulu ke nako mama umfundisi xa siye kugqirha. Hey, umsebenzi kagqirha umnandi. Inqabile into obugqirha athi yenzani into ningayenzi nini. Ayinqabanga. Andithi ugqirha nifika nizinikele pha. Nithi gqirha imeko yam ye-health ixhomekeke kuwe. Recommend. And whatever they recommend, you say yes. Oh. Ubufundisi ngowona msebenzi wakhe wanzima. Because thina sinakekele i-part of your lives that you don't care about. Uyabona le ndawo thina siyinakekele kwimpilo yenu yile ndawo ningayinakanga. And it's very unfortunate uba thina sithunywe to care for your souls, which are so precious. To care for your souls that are eternal. Thina sinakekele into ephila mpela. Kodwa abona abantu bathotyelwa kakhulu ngaba banakekele umzimba ongaphili impela. Uyabona ngoba kungakho umjungula athi ize ecaweni athi ugqirha ungezi. Yo ungaliwa lo mina. Kwawena ungandi-emailela etshisayo. Intoni le nto? Ileta yakhona. Naku umfundisi ugqirha uthe. Masiye kule verse ihlukanani nezi idolaters. Hlukanani nabantu abathambisa ivangeli. Hlukanani nabantu abalindele uba nizosafarisha. Okay, masiye siye kula verse Acts chapter 5. Apho kuthiwa they rejoiced for suffering what? Shame for the name of Jesus. Ndikhalela uke urejoice ngokwenzeka i-consequences. Kangoba ndike ndicinge ezingoma namane icula. Nobunga ubasa lo mlilo kodwa ngeke sikhothame. Nqona ba we uthi uyaziva into ayicula kwenza isithulu. Yabona kodwa wasisithulu to yourself sobe usithule esinzima. Nina uthi ungade ubaswe umlilo okanye ungathi kusathathwa inkuni kulate xa uthatha inkuni kusathathwa obhushu ekuzogawulwa ngazo inkuni. Uthi uthathwa nyani? Yho uthathwa nyani? Kanti oMeshek noShadrach noAbednego wabaswa how many times? Inoba ndiyacinga uba ngoku wathi xa ubaswa okokuqala wathi anikajiki? Hayi asijiki. Kwafakwa kwesibini anikajiki? Asijiki. Kwafakwa kwesithathu anikajiki? Kwafakwa kwesine anikajiki. Kuya kunyuswa ihit bamelani bazalana ubushushu mamalish ekuthiwa batshisa abantu ababefaka abantu. Umlilo ozode ukutshise kuba ubufaka umuntu kuwo ubekaphi kulo obefakwa. Bazalwane unegqitha kanjani uShadrach engenamoya ingcwele? uShadrach akanamoya ingcwele kodwa umkhethile uThixo. Uthi uShadrach, my focus is on him. My attention is on God. My devotion is on God. My affection is on God. I can even die for him. Akubaswa kwamlilo niyafundekela nje. Nobunga ubasa lowo mlilo bonga we. Kukubasa umlilo lento. Bazalwane ema Christian family niyanithembisa uba sizomthanda uThixo in comparison. Eh? Xa kukho into ekhompyuthayo uzoyiqaphela uba lento izokhompyutha le. Andirhaleli uThixo nimthobele ngenxa ye-discipline. Ndifuna nimthobele ngenxa ye-affection. Uyabona if amehlo akho angasoloko eqwalasele kuye. If ningake nifuna into zaphezulu maKristu. Nifuna into zaphezulu. Ungabi nandaba nokuluza into zalapha. Uzoyibona indlela ozokhetha uThixo ngayo. Ngasiye benithe makufundwe uFirst the apostles apha abapostile. Okay, Sunday school. Anamala uzondinika mamcenga 20 rand. Abapostile pha kuthiwa babethwa. Babebethelwana. Yabona ke lo ufuna umuntu ofunda iBhayibhile straight. Kuthiwa baphuma pha the apostle left Sanhedrin. ISanhedrin liqumrhu Esingathi ngoNozithetyana okanye yi-church board ethile, abakuthiwa they left Sanhedrin rejoicing because they had been counted worthy of suffering disgrace for the name. Babenzeni? Babebethelwane. Okay, Sunday school ayazi. Youth. Oh, ingathi umfundo ukhona ba. Babebethelwane imfundo. Babenzeni ukuze basafarishe? No o. Nam ndithi no o, na uthi no o. Masive uthini imfundo? Babe lantuka babenzeni ukuze babethwe? Babeshumayela. Babeshumayela kutheni? Yintoni libethisayo apha ekushumayeleni? Bangafanelanga uba bashumayele. 100%. Kwafamba abashumayeli bashumayela ngenkani, kuthiwa ningaphinde nishumayele igama likaYesu. Bathi bona kufanele sive nina noba sive uThixo. Uyabona xa nokuba namaKrestu anjalo kungathiwa sinamaKrestu arude, kutsho as idolaters. SinamaKrestu anjani angahloniphiyo, kutsho as idolaters. Bazalwane, uba khona umuntu ofuna uthobela imithetho yakhe ngaphezu kwento kaThixo, ngcono utsho. Khaniveze la verse etshoyo ke ethi ngcono simamele abantwana basingcono simamele uThixo. Khofunda esiXhoseni so that bangathi abantu it was English. Ya, funda laa ndawo ithi sive nina noba sive uThixo. Uyabona nina mhlanoze nisho lawo mazwi, ndawuze ndizibone ndingumfundisi wabalandeli bakaYesu. Akabe khona umuntu nje oshoyo uba mfowethu ndive wena ngoba ndive uThixo. Yaba xa sebesitsho sisi somngquzela lo mntu wakho ngenkani. Sisi lo mntwana sizomsa ebhomeni ngenkani. Kulapho kufika khona ke mfowethu ndive wena noba ndive uThixo. Sentsho nje umzekelo xa bekuthiwa awuyifuni loo nto. Funda esiXhoseni. It's the same chapter kanti yintoni le ebangela uba ide icinywe phaa le nto bantu abakwethu, because the same chapter ngasentla qha siphaya sebebethwa, I suppose zabantu besafe. Kuverse bani? God khanichekishe ngathi omnye uthi is verse and half. Verse 5. Inoba ndikweyiphi icawe bethu? Funda esiXhoseni. Funda le ndawo ethi sive uThixo na. Ndithe kaloku ingayenye ichapter because ingathi balantuke kabini nguchapter 4 nakuchapter 5 verse 29. Eyi, nizindwendwe. Beyothola indwendwe into embi. Kuthiwa Peter and the other apostles replied, we must obey God rather than men. Ile nto kuthiwa ke ngoku leyo kuwuthanda uThixo in comparison. Ethi we must obey God. Niyaqonda abantu baphikiswayo uba zizikhulu zecawe. Kuphikiswa izikhulu zecawe ezithi makungashunyayelwa ngegama likaYesu. Khawufunde ngasentle instruction le bayidelelayo kuqala. We gave you strict orders not to teach in this name, he said. Yet you have filled Jerusalem with your teaching and are determined to make us guilty of this man's blood. Dala siniyala uba ningathethi ngeli gama. Thino Petros, next. Peter and the other apostles replied, we choose God. We choose him. We trust him. We love him. We are devoted to this mission. Then masiye kule verse ke ngoku engiciba sovala ngayo ethi makwehlukwane as idolaters. 1 Corinthians ku amplified version. 1 Corinthians chapter 5 verse 11. Bazalwane, hlukanani nabantu abaseva uThixo half. Abaseva uThixo ngendlela econvenient to the haters of God. Abantu, the company that neutralizes you. Bakhona abantu ecaweni abakuneutralizayo abathi you are too serious. Abathi loosen up. Kude kusho ukaba khona omnye utata owezama usehlisa kucana endacawa kuyo ndaphuma uthi lo tata uyafika ke pha uyasibona uba siyavutha uthi iinkomo ezimbini ngeke zigqube esibayeni esinye. Utsho apha kum njongula iinkomo ezimbini ngeke zithini zigqube esibayeni esinye. Abe ecula la ngoma ethi nyathela kancane. Ndithi lo tata uyithatha phi le ngoma? Nyathela kancane, nyathela phaa ko-2000 uzama ucima umlilo lapha kum. Tata uyadlala lo bawo, uyazi uba ndizunyathela kancane. Ndaqhuba ndanyathela kakhulu, ndase ndaphuma kulaa cawe, ndaya ecaweni ezokwenza kube possible uba ndinyathele kakhulu. Ndayibona uba nayo indinyathelisa kancane, ndaphuma ndawungena kwicawe iMzamba iyandinyathelisa kakhulu kwasho kamandi. Ndiyanicela bazalwane, yibani nenkani ngoThixo wenu. Yibani nenkani njengoBeshek noShadrach noAbednego be-Old Testament abangenalo uMoya oNgcwele uthi unaye. Yibani nenkani njengoDaniel. Kube nenkani njengabapostile. Bathe abapostile besokwala bayoshumayela bangashumayela babethwa. Then barejoyisiswa zii-consequences. So kungenzeka utsalelwe imali, kungenzeka uphathwe kakubi, kungenzeka uluze promotion. I-most yenu nicenge abaphathi benu for i-recommendation ye-promotions. That's why ningafuni ukuthobela Thixo. Andazi uba mna xa uso-permanent yintoni ebanga uba ubesacinezeleka. Why ungasebenzisi amalungelo akho uphile kuwo ngentlonipho? Uba umphathi wakho uthi intlonipho mayibe kwenza intando yakhe, hayi kasazibona into ayiyo. Because umphathi masimhloniphe within the confines of the policies. Mamelani ke pha. uPaulos ubhalela abazalwane phambi behlukana abantu. Uthi but actually kukhona ileta owayibhale kuqala ngoka verse 9 esithi mabohlukane nabantu abanqula izithixo. Uthi ke ngoku abantu ndithi mabanqula izithixo. Okay, koqala kuverse 9. Naku verse 9 qha uamplified vele abamninzi. Uthi I wrote you in my previous letter not to associate with sexually immoral people. Andifundisi ngaleyo ke namhlanje. Ngabapha abanye kuthiwa bangassociate nabo. Next. Not meaning immoral people of this world. Uyangibuza mucacisa uba abantu ndithetha nabo ndithini nihlukana nabo angomahedeni, or the greedy ones, or the swindlers, or idolaters. For then you would have to get out of the world and human society altogether. Uthi la mahedeni ndihlukana nani nawo. I mean, aba bantu ba sexually immoral, aba bantu barhalayo, abantu barobhayo, abantu banqula izithixo endihlukana nabo akungabo aba belilizwe. Because uba ningathi hlukana nabo belilizwe ngafuna nihambe kwakelilizwe, because amahedeni ayaziwa uba aze idolaters. Ngabaphi kanye kanye Paulos? Verse 11. But actually I have written to you not to associate with the so-called Christian or the so-called brother if he is sexually immoral, andizanga kuleyo, or greedy, andizanga kuleyo, or nantsi endize kuyo. Uba bekuthiwa bayakwazi uyihighlighta, niyakwazi uyihighlighta hlehla apha? Anikwazi uhighlighta? Fana nivathele ngempama apha. Ndifuna nihighlighte laa ndawo ithi or is an idolater. Yatsho achazwa i-idolater, kwathiwa ngumntu onjani? Devoted to anything that takes the place of God. Yintoni idolater? Anything or devoted kuyo that takes the place of God. Ndithe ke izithixo zenu ebendifuna uzichitha namhlanje ngumsebenzi. Umsebenzi uright, andithi sithe izithixo azisosona. Qha i-relationship yakho nazo pertaining to God yiyo eyenza zibembi. Kangaba nebhola umzekelo. Apha e-Christian family sizoke ngenye imini siyodlala ibhola. Qha into ebalulekileyo kuba siyidlalelane le bhola. Uba ibhola siyidlalela ifun, soba nengxaki. But uba siyidlalela ukuqhelana nje, uba sonwabe as a way of bonding, asinandaba noba kuwine bani. Kaba bendibalisa komnye umzalwane ndisithi xa kunokuthiwa si-challenge elinye ibandla noba i-redoubt, sizodlala nayo ngeenjongo zokubhonda as abazalwane, size thina sibe yi-9 ante groundini kufuna aba-11. I-redoubt xa ize ngeenjongo zethu izosinika aba babini, kutsho kudlalwe. So yi-game ke leyo engeyiyo i-idol, apho i-focus is on abazalwane, not on the game and winning thereof. So we can have that because ibhola ayisosona. But le uyibukelayo uduve kakubi ube namabhongo eSoweto derby ngumzalwane. Soweto derby. Umane usithi kaba ndifuna ezi 40 ufika zithe. Umntana lapha ecaleni akayenzi le nonsense le. Thula noxolo, thula noxolo. Anandaba noba nikusukelaphi, noba kusukela ebholeni, noba intoni le? Niyenzelani le nto? Ubiyathuka. Andiyifuni le nto xa sifote ecaweni siyema ngendlela ethile. Intoni le? Hey, sanosigezela lapha. Azifuni peace lapha. Kuvesi bani lo? Kuvesi bani lo? Ake nikuphaphele izinto le peace yantoni le? Uba ke ndabona ifoto ofake lento, befama ndifake into engahlekiyo qha ayikho into engxamileyo pha. Ikhona engxamileyo pha? Hayi icacanga, ingathi ngadithethe. Ndifuna ndifake into ekhonkothayo ithi hof hof nja nja. Ntoni le? Phumani kwezi idolaters. Nansi ya ingathi bayizamele abantu aba, but actually I have written to you not to associate with someone obizwa ngoba the so-called brother or Christian who is an idolater. Ngubani idolater? Someone who is devoted to anything that takes the place of God. Uyibona njani ibithathe the place of God? Awuyinquli uthi sikwenza mkhulu wena bhola. It takes the place of God in terms of your devotion and your affection. Kuthiwa abo bantu abo yithanini? Who insults what, qhubeka. Okay, phinde evesini ke mntanam. Kuthiwa do not even eat with them. Nina nihlala nabantu bencokola ngezikolo apha ecaweni. Uncokola ngesikolo uSathana apha ecawa kwakho ngecawe. Isikolo ngecawe. Kaba ndive omnye sithi, hey, ibhola ithi kwenza ungashumayeli kakuhle ngenye imini. Inkosi yamakhosi, Nkosi yamakhosi. Nami ndisazomema, soze ndimeme lo. Uthi ithi kwenze kuphela ivesi ungxolisa amakholwa. Ibhola. Utsho apha epulpit. Yo. Ukuthiwe sicane ka JJ. Andiyifuni ijoke njalo. Bazalwane ibhola iyithathile indawo kaThixo. Iipati ziyithathile indawo kaThixo. Imitshato. Sinomzalwane wethu apha ecaweni owaphela mhla watshata. Qala ngohayi igama lakhe. Mhla watshata nywam. Waphela umzalwane sijongile. Wamkhulula umntu uThixo, wamkhulula uThixo ebemnxila wambeka pha. Wahamba noHabi, noHani, noDululu. Hamba noDululu. Nalo kaDululu ndayiva ngomnye umfana enye intombazana eyibhalele omnye umfana sasifunda ukuthi ngo-1986. Lena seyakudala. Hey my Dululu, Dululu. So nifuna uDululu nani lapha? Imitshato aniyiboni biyawacima amantombazana, aningayiboni loo nto. Aningayiboni, thethani nyani. Abantu once bachata, they begin ukuba babe married to the God of dreams. Because they pursue their dreams. Uyabona uba ungumzalwane one-dreams, une-dream car, une-dream house. Once yabizwa ngoba i-dream car, once yabizwa ngoba i-dream house, sesiyayibona uba ikwi-highest level kwizinto zobomi bakho. We don't have dream cars. Sinemoto efuna sihambe ngayo. We don't have dream houses. Uba umane ufaka imoto ezinhle ozinqwenela mhla wamdala, unosathana, because befamba unqwenela ukukhonza uThixo ngcono xa usomdala. Umane ujonga le mfukumfuku yamakhehla angafuna ukhonza, soze ndifana laa tata mna, soze ndifana laa tata xa ndimdala. Ubumdala bakho mabebe nento yokwenza nendlela ozoba mdala ngayo ekunquleni uThixo. God should be your dreams. God should be your fulfillment. Then you'll be happy always. You'll be joyful always. Ndiyanicela ama-Christian family, xa kuthiwa kubhujiwe, mayingabi obvious into yoba nina anizuyenza into kaThixo. Uyazi omnye ude avela ngayo ecaweni ngale Sunday yokuqala, kuzongcwatywa kwiSunday elandelayo. And ndaninikeza i-option ethi ubungaseBhizana ungangena eMbhobheni, ungangena eHill of Grace, ungangena eRedoubt. Into endiyifunayo mna yi-report ethi wena uvuke ngo-3 waququzela ukhava abatshakazi, ukwenzela uba abatshakazi bathi noba bayancwina ube nento ongayiphendula uba ndiye ndavukela. That's why noSli ebesitsho phaa uba you overwork yourself to create time for your God. Le nto yokufa le apha kuni, niyakhumbula indoda eyeza kuYesu ifelwe? Masiveze yona, sivale ngale ndoda inoThixo wesibini oyintoni? Okufa. Yabona noyisa abathixo babini, ukufa nomsebenzi. Ndiyonibona uba nisebenzile, because iibhola ezi, and hey, ibhola ndiyibonile uba inabanantsika, inabantu bayo. Khona omnye umfana waseBhizana wavulwa ndithuka, wapha embhobheni, wathi ndiyanya. Uthi uyanya ke lo, akakwazi ukushumayela. Owakulo omnye umama owayenomntwana wenantsika apha. Ye ndithi le nkwenkwe le ndiyibona ndimdala kunayo, ithi hayi ndiyanya. Ndithi hayibo, ndithukelwa nje kuthiwa hayi ke ngebhola, uyanya lo, hayi ngebhola. Ibhola inezithunywa zayo, ibhola ine-stronghold kumntu othwasayo. And into embi, ibhola yotshele nakwi-leaders. Not ibhola ndika-general, ndithi i-pleasure. Yabona ngoku nilungise imali eninzi enizoyidla ngoDisemba, kodwa uzokubona into esizoyidla apha kwi-appreciation bizobe njani. Sawudla inyama ethole lenkomo, sizodla amanqina enkukhu, kodwa uzobraya utyekeze nge-25, because yimini yeziyolo, yimini yeziyunguma. Kaba nge-25 silapha kaDisemba. Siphi nge-25 kaDisemba? Sizokhonza njani? Kuba simthanda in comparison. Veza lowo mpemu. Luke 9:59. Luke 9:59. Ndiye ndikuyeke. Oh, baza. Yazi apha Christian family anamsebenzi noba bangambalwa abazalwane abazoba dedicated with consequences. Into endiyifunayo mna yima kuthiwa babonakala besenzani oShadrach emlilweni. Uyabona uba nazi noba besenzani? Shuthi namsebenzi nabo nje. Abafana abangamagangxa abahamba bezishisisa. Uyazi abazalwane bangoku endaweni yoba bakucomforte when you suffer for the gospel, bave bathi uzifakile. Mjungula kudala sexela uba kudala uthuka abantu wena. So to trend nje. Kabanye into ezithatha zindifake pha. Sithi some people they always trend for wrong reasons. Ndisendisaziyo. Kuba sekuphele kwangulowo. Endaweni wamakholwa akuthuthuzele kuthiwe yeka lento yakho nawe. Kanti ndifuna umzalwane ozothi xa uzibona utrenda uthi I rejoice because I was counted worthy. Into ebalulekileyo uqiniseka uba ubuthetha into ekholisa uThixo. Ndatrendela nje ukufunela uThixo imali ye-auditorium. Ndatrenda yonke iBhizana le. Onke amampondo aseBhizana aqaqaza ngam la. Anti abantu baseBhizana bayaqaqaza xa bethetha. Yemram le ntwana. Siphethe kakubi le ntwana le. Oyi, sibadala kangaka le ntwana mna, yemnam. Yemnam. Le ntwana le mnam. Le ntwana. Uvile mnam. Uyanamnam zonke kudlula ina kudlula purity. Umnam. Okay, he said to another man, follow me. Kutsho bani? uYesu omkhulu. But he replied, Lord, first let me go and bury my father. And you are very sure uba uYesu uzo understand when there's a funeral involved. Yes? Jesus said to him, let the dead bury their own dead, but you go and proclaim the kingdom of God. Hamba uyoshumayela ubashiye bengcwabana. Ithi masingangcwabi, ithi lento. Umngcwabo mawungayenzi freeze ingqondo. Uvele ube nento utata uyazi uba kubhujiwe ke, ndiqinisekile andisabalwanga. Bade babe njalo abazalwana, hayi mna umtata andibalanga, uvile kaloku. Kwayena isentence yakhe njengoko ke usazi tata. But ithi le ndoda ndiyongcwaba utata. Wena uyondongcwaba utata, uyongcwaba icolleague ebimane ukushiyela ichoko xa uthi uyatitsha. Uyongcwaba icolleague emane ukuhayikha. Uyongcwaba icoupon. Ndizovala ngelithi namhlanje hamba uhlukana nabantu. Hamba uyobabona abantu bakuneutralizayo. Uthi ngusatshisayo uqondayo uba ndizomthanda uThixo in comparison. Bakwehlisa amandla. Bathi avoid the consequences. And batsho bakuxelela indlela ezizobamba ngayo impilo yakho xa ungayenzanga le nto. Utsho ubalisele ukhona ubani wakho wayenza kanje le nto. Uyazi buphi? Ekho. Uyazi ubani ube njengawe kodwa zange ayifumane promotion. Uyazi isikole ndanditisha kuso babendicaphukela le nto uba ndibiza amadikazi qha. Because ayemaninzi amadikazi esasimanawo phaya etyhwini. Batsho bancama. Ndaqhubeka namadikazi, atsho ancipha amadikazi. Nabantu besikolo, ukhona omnye umntana wesikolo owaya kunini wathi ndithe mna lidikazi. Ndabe ndingayitshongo loo nto, uThixo wavaya nenza ndangabikho esikolweni ngaloo mini. Kuthiwa wafika engxamile, nabo bephethe imvubu, bephethe ucaba uyondibetha. Abanye umama uthi umntwana wakhe ndimbize, wayengathi lidikazi, kuthiwa ndimbize ngesifebe, zange ndiyitsho mna loo nto. Qha uThixo wenza ndangabikho, ndiva kuthiwa ubefikile umama kasibani bani ephethe imvubu ethi uphi lo mjungula. Uyayibona i-embarrassment enjalo, uzofika ubethwe ngumuntu ongumama eklasini. And funeka ubaleke ngumfundisi. Ubaleke ubhude isteps, uyowa, uphume sona amazinyo. Yebafana. Ukuphetha apha umama womntwana. Uyahlazeka. Xa ungumzalwane okhonza uThixo, othanda uThixo, othembe uThixo, singodela ihlazo. Kaba ndisakulindela uba ndoze ndihlazeke nje imini. Abanye benu babe nentloni ngehlazo lam. Bandishiye. Kodwa ndiyazi uba noba ndingandishiya. Niyondishiya ndindodwa kodwa ndingendedwa. uPawulos uthi xa bendiyovela ecourt akho nomnye ome nam. Bandishiye bonke kodwa uThixo wandomeleza. Ndifuna ukuthi ke nawe xa une affection noThixo kaba ndizoba nentshumayelo endizoyishumayela kule weekend. Eish ndiyitsho na? Endizoyishumayela kule weekend ethi seek love and live for God independently. Ithini? Funa, thanda, uphilele uThixo wedwa. Because kuyobanzeka ukuthi kanti lo muntu uhlele ecakho weak. Kuyokwenzeka abantu abakho kanti ba weak. Kuyokwenzeka ukuthi kanti indoda yakhe weak. Ndifuna ube nawo amazwi athi bandishiye bonke. Kodwa washiyeke ndomeleza lo bendimkhethe ndodwa. Ume noba uwedwa umele inyaniso ariyeme kamawudu. Kungenzeka ukuba abachakazi belali bane reputation yokuthobela instructions ezi against God. Kodwa yima wedwa. Kodwa ukuzume wedwa phuma kwabantu. Phuma kule fellowship that neutralizes you. Iya kwi fellowship that builds you. Iya kumabutho. Amabutho ke ayo CFA. Ngabantu bonke abalwela uThixo. Ngizela uba ngabe kuthiwa ndithi abantu mabaphume eze Christian family. Though ke ndikayichasanga naleyo. Though ndikayithangani andiyichasanga. Kabe ligama lamabutho liyalisanda ngoku. Iwari yami yoba baya-understandana uba xa ndisithi amabutho mna nditsho umntu ofuna uba nodumo olungaphambili. Amabutho akabuyi mva. Amabutho akajikwa mntu, unstoppable. Uthi uPawulos, none of these things move me. Zonke izihlupheko, zonke ii-threats, Zonke izinto ezizothreatenisha your comfort zone, they shouldn't move you. Cela sivala amehlo. Uba uthi Thixo, I will stand for you. I will always focus my attention on you, my affection on you, my devotion on you, and my trust. Ndikhale ngathi ungakulahleke zizo zokushiyeke noThixo yedwa ngenye imini. Because zikhona izinto ozoba ngathi uluze kwanto xa uluze zona. Uthi uPawulos ngamanye amaxesha, ku1 Corinthians 7, uba utshate nendoda ngoku wawuselihedeni waze waguquka, ithi le ndoda iyakudivorsa ngenxa yokulandela uThixo. Uthi yeke ihambe. Uba unomfazi othi andizummela lo Thixo wakho, myeke ahambe. Which means nokuluza umtshato, nokuluza nto should be nothing. Yonke into mayibe inkunkuma. Umthandazo wami uThixo mazityhile kuni. uThixo makatyhile indlela anithande ngayo, ukwenzela uba uthando anithande ngalo kube lulo that moves you. Heavenly Father, we pray tonight that you may open our spiritual eyes like you open amehlo kaGehazi. Thixo wethu namandla, ikhona ihistory yokuba wawavula amehlo kaGehazi, wawubona umkhosi wakwamoya. Sithi khawuvula wethu amehlo, sibone uthando sithande ngalo, more than abantu aba around us, more than our families, more than our spouses. Singablackmailwa ngabantu abathi basithandile, kuba akekho osithande wasifela njengawe, akekho osivulele indlela njengawe. Help us pay you back by being loyal to you, by choosing you against all the suffering, against all the disgraces, against all the negative consequences. And in fact, help us rejoice when we suffer for you. Help us know that it is a proof that we have chosen you, a proof that we are devoted to you and affectionate to you and you alone. May you be compared to nothing. But above all, I pray that you may open our eyes individually to see you be magnified, be bigger than we think. In Jesus' name, amen.